Куках у мяне вароны нясуцца. Праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная, праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная. Не смуціцеся, людзі, так яно і будзе. Я вароны паступлю, ды пярына будзе. Праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная, праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная. А мой мілы прыказаў: «Навары мне боршчык», а я яму адказала: «Не памыты горшчык». Праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная, праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная. Дожджык накрапае, горшчык абмывае, горшчык абмывае, боршчык закіпае. Праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная, праўда, людзі, праўда я, гаспадыня ганная. А мой мілы чарнабровы на парог ступае і на мяне маладую кулаком махае. Праўда, людзі, праўда.